Ang pitih lagi ah. Ka Bukittinggi suah. Zaman lah, Ti. Ni sadang jua tu, anu, sawit tang ni. Iyo. Itu ya, ke? Pernah lah, pernah nyalang tang? Tang lah, minggu tang ni pinjam sano dapek, oh. 200 dapek, eh? Oh, muah lah ko mah. Dicibonyo urang. Sampan yang lagi ni ado pitih dah. Ah, pai Daman lu. Ah, ko Daman ah, santai siko ya. Ha, Daman. Woi, baju Daman yo barasiah, ha, rapi bana, ha. Kalau marayu bantai ka mah. Malo do marayu Daman, yo barasiah yo Daman, ah. Bantu-bantu ka maminjam pitih, bantu ka mah. Ah, bantu lah kari-kari kapalo, eh. Yo, awak bukannyo mado doh, mamuji bana nyo. Awak nak ado jalan pitih lai, awak. Ah, tapi iyo, Daman ah. Awak bisa ka Bukittinggi, yo salah yo. Pitih ndak ado, salah pitih Daman ah. Samo yo, awak yo ndak bapitih. Ko si Ogi minjam pitih kan ado, ado lah awak agiah. Awak agiah-agiah, eh. Pitih ang ka pinjam den. Bulan sayuik ini mah, jo. Lebih kan. What? Kecek Daman, manyalang ane pitih 300 tadi, eh, 200. Ado yo kadang ota tu mah, sabuik ado, sabuik ado. Eh, si Ogi ko bana nyo. Anu samo iyo lah tu. Ah, iyolah, awak tamu si Ogi, awak kecekan ka nyo. Ya, sabuik lah ka si Ogi, dak picayo samo nyo. Eh, ko jo yo. Eh, Gi, Gi. Coba. Dapek. Dapek, lai dapek lagi. Oh. Dapek cawik, eh. Tadi kecil lah, eh. Apo si Ogi ni? Iyo, patang kecil sabalah mano je manjua sawit je. Pinjam datang, eh. Indaknyo tadi awak mangecek ka inyo, kecek si Ogi lah awak manyalang lo mah nak dapek doh, kecek bilo lo manjua sawit, cek. Tang sawit awak mah. Ko bantuak e ko si Ogi, ko bantuak e mapaulah wak ko. Supayo manyalang lo, bia kanai aia lo. Inyo bantuak si Ogi lah kanai aia tadi, ko, ko nyalang pitih ko. Kantuik.